Dan hari ini maaf saya sebut, sebenarnya sudah lama kadang-kadang kita melahirkan generasi-generasi pembaca Al-Quran lagaknya sama seperti seekor burung kakak tua. Kita tak nafikan zaman kita bertatih di hadapan guru, mengenar huruf demi huruf dari alif sampai huruf ya. Kita tartilkan, bagus. Kita tajwidkan, bagus. Kita tarannumkan, bagus. Tapi setakat itu sajakah hubungan kita dengan Quran? Tanpa kita lebih jauh cuba membaca setiap terjemahan dan makna dia, dan lebih jauh memahami setiap tafsiran-tafsiran ayat Al-Quran, bahkan lebih jauh cuba untuk mengaktual dan mengasimilasikan dalam kehidupan seharian kita apa-apa iktibar, manfaat dan ibrah daripada Al-Quran.